Et freet mech Iech haut um Déifferdeng 03 Channel bei eiser eelefter Emissioun kënnen ze begréissen. Dëse Mount Mee steet fir den FC Déifferdeng e puer schwiereg Aufgaben um Programm. An dat ugefaange mat der Hallwerfinall vun der Coupe de Luxembourg géint Kanech an dann duerno fir de Championnat déi zweet Plaz kënnen ze verteidegen. Lo kucke mer eis een nom aneren un. Vill Spaass beim Nokucken! In Erwartung der Dinge, op Lëtzebuergesch gesot, et sinn zwou Ekippen, déi waarden drop, fir an d'Coupefinall ze kommen, an dat ass den FC Déifferdeng 03 an et ass d'Jeunesse vu Kanech. An herno als Analys mécht ons de Maurice Pittoni eng flott Analys, wou ech mech schonn drop freeën. Maurice, eng kleng Pronostic elo schonn? Jo, ech mengen, mer gesinn dat méi an engem ganze Kontext. Ech mengen, et ass déi siwent Halleffinall, déi mer elo spillen noeneen. Mer wëssen, de Präis vun enger Finall, fir deen ze erreechen, ass heiansdo schwéier. Mee ech géif mengen, datt, jo, also déi Ekipp, déi déi éischt 20 Minutten emol Zweekämpf wënnt, déi misst sech duerchsetzen herno. Also wënsche mer deenen zwou Ekippe bonne Chance. Jo, virun allem der Déifferdenger, ne? Bon, vun der éischter Hälschent, de Problem war wahrscheinlech, datt mer net direkt an d'Spill erakomm sinn, well mer an der Mëtt ee Mann ze vill haten. Dat heescht, d'Transmissioun vun der Ball op déi 3 no vir, déi ass doduerch ofgebremst ginn, well mer ze vill lateral hu misste vun hannen eraus spillen. Mir hate Ballsécherheet doduerch, awer de Ball ass net schnell genuch an déi éischt Rei erakomm. Doduerch hu mer dann och déi géigneresch Defense, déi gutt regroupéiert war, awer net esou a Bedrängnis gesat kritt, wéi mer et wollten. Da kréie mer e Gol geschoss, deen absolut net falen däerf, well domadder hu mer de Géigner nach méi staark gemaach. An Do hu mer dann och e bësschen gezaudert. Dat heescht, et ass näischt Zwéngendes no vir komm bis déi lescht Zeen, wou mer en éischte Konter kritt hunn, wou si mol eng Kéier net zu 8 oder 9 an der defensiver Phas hanne waren a wou de Genisch dann de Ball duerch e Volleyschoss, deen net ganz gegléckt war, driwwer gesat huet. Ech mengen, an der Paus huet eisen Trainer ganz gutt reagéiert. En hëlt den drëtten defensive Mëttelfeldspiller, den defensive Mëttelfeldspiller eraus a setzt Drock op déi géigneresch Verteidegung, well en do de Caron an den Erafil an der Mëtt hat. Dat huet den Erafil erëm ganz an d'Spill erabruet, plus d'Säite ware ganz gutt besat. Sou schéisse mer och direkt Zwee ganz schéin erausgespillte Goler an ech mengen dat war e bësschen den Dréi vum Match. Firwat déi aner erëm bäikomm sinn, dat ass well mer warscheinlech eemol net op der Säit opgepasst hunn, wou dann den Nummer 8 vun hinnen eng lateral Pass vun 40, 50 Meter konnt eriwwer schloen, wou den André huet missten en taktesche Foul maachen, soss wär deen alleng op de Goal gewiescht. Mee fir do dem André alleng d'Schold ze ginn, dat war e bësschen, dat wär iwwerdriwwen. Do, do hu mer e bëssen ufängerhaft ausgesinn. De Molinier direkt zeréck an de lénkse Back, weider mat 3 Spëtze gespillt. Wat och gutt war, well déi zwee Bäcker vu Kanech, déi hunn ugefaange midd ze ginn an d'Differenz konnt vun do falen, wat dann och an der 88. Minutt gegléckt ass, well de Melinier eropgeréckelt ass, wou een och nach muss soen, dass de kanesche Golkipp en herrleche Fräistouss erausgeholl huet vum Caron, vum Gauthier Caron. Alles an allem géif ech soen, alles an allem awer eng verdingte Victoire vun Déifferdeng géint eng Ekipp, déi, soulaang se regroupéiert hanne kënnen drastoen, vill Problemer gemaach hunn. Mee wann d'Spill e bëssen op muss sinn, dann da si mer, dann hu mer awer dann Plaz fir ze kombinéieren an dat hu mer dann och bewisen, dass mer doduercher méi staark da sinn. No engem spannende Match, deen den FC Déifferdeng eréischt an deene leschte Minutte géint Kanech gewonnen huet, steet elo den 31. Mee um Stade Josy Barthel d'Finall vun der Coupe de Luxembourg géint den F 91 Diddeleng. De Buergermeeschter vun Déifferdeng ganz bestëmmt stolz op dat Resultat, wat d'Ekipp haut de Mëtte fäerdeg bruecht huet, quitte datt et warscheinlech och e bëssen un d'Nerve gaangen ass. Ech hunn ganz gär esou spannend Matcher an zumools an zumools wann een da wënnt. Ech fannen eis Jongen hunn immens gutt gekämpft. Ech muss awer och soen, Kanech huet e super Match gemat. Si hunn, wann ee bedenkt dat eng Ekipp ass wou aus der Nationaldivisioun fält, fannen ech dat déi Jongen immens gekämpft hunn an ech si wierklech frou dat eis eis Ekipp géint déi gewonnen huet. Well ech mengen awer, dat mer technesch, technesch iwwerleeë waren, mee si hunn alles ginn. An dann ginn 10 zu 10 an no nach de Match esou ze dréinen, Chapeau. Ech mengen, dat mer déi richteg Ekipp hu fir och nach d'Coupe ze wannen. Den FC Déifferdeng steet haut viru sengem leschten Championnatsmatch an dat fir déi zweet Plaz kënnen ze verteidegen. Mat 5 Punkten hannert der Fola steet den FC Déifferdeng zwee Punkte virun deenen Diddelenger. Elo spillen si géint d'Jeunesse, wou déi 3 Punkten onbedéngt musse geholl ginn. Wollt awer och nach am Numm vum FC Déifferdeng der Fola gratuléieren fir hiren Championstitel. Här Meisch, als Déifferdenger, wat sot der zu der Leeschtung vum FC Déifferdeng 03 während dëser Saison? Ech fannen, datt eng ganz gutt Saison war. Natierlech huet nach bis elo op jidde Fall dat gefeelt, wat mer eis jo alleguerten awer erëm eng Kéier hei erhoffen, den nationalen Titel, eng Meeschterschaft. Mee vläicht kënnt d'Coupe jo nach derbäi eraus. Mee ech denken och, wann et haut esou sollt bleiwen, datt mer déi zweet Plaz finalement awer geséchert hunn, Dann ass et ënnert dem Stréch egal wéi eng gutt Saison, sportlech gesinn, awer natierlech och ëmmer d'Ambiance ronderëm de Veräin. An ech mengen, dat ass fir eng Gemeng wéi Déifferdeng, eng Stad wéi Déifferdeng och extrem wichteg, datt d'Leit zesummekommen, datt ee weess, ginn op de Fussball, ech begéine Kolleegen, ech kann e Pättchen drénken dono, dat gehéiert och derzou. Eng zweet Plaz am Championnat, wéi wéi fënnt dat sech elo un a wéi wéi fannt der dat? Sidd der zefridden? Jo, ech mengen, ech menge mat der insgesamt mat der Saison kënne mer zefridde sinn. Bon, elo haut hu mer gewonnen, wéi alleguer déi lescht Matcher op déi lescht Minutt an dann, ech menge mir hunn eng gutt Saison gemaach, wou mer kënnen dermat zefridde sinn. Jo, ech géif och soen, datt ee mat mat där Saison, mat deene Punkte kann zefridde sinn. Bon, d'Manéier war elo net ëmmer do, mee ech muss awer soen, datt mer esou vill Punkten nach ni haten an Jo, ech si ganz frou doriwwer. D'Manéier war net esou ëmmer do, wéi s du elo selwer gesot, an de leschte Minutt ëmmer. Wéi ass dat an Äre Käpp ronderëm gaangen? Bon, ech muss soen, dat sprécht fir d'Ekipp. Mir ginn ni op, dat huet een haut och gesinn, obwuel am Fong just ëm déi zweet Plaz gaangen ass. Mee dat sprécht wierklech fir d'Ekipp an fir den Team Spirit an deen ass do bei eis. Jo, ech mengen, et gesäit ee wat fir eng Aarbecht hei gemaach gëtt. Ech mengen, mir hunn eng Ekipp opgebaut, wou och ëmmer eng Ekipp bliwwen ass. Mär kafen net domm an, mär gi keng Spiller sichen, déi net an d'Ekipp passen. An ech mengen, dat zuelt, dat zuelt sech dann bei esou Matcher aus, déi mer kënnen dréinen, well mir eben als Ekipp zesummestinn. Här Minister, wat haalt Der vum Match? De Match war equilibréiert, wou se ni déi eng Richtung, déi aner Richtung. Bon, herno am Eelefmeterschéissen setzt dee sech duerch, dee vläit iwwert de Match gesinn et och verdéngt huet an deen natierlech och déi meeschte Chance hat. Eise groussen Expert, de Paul Philipp, wat haalt Der vum Match? Wat sot Der e puer Wierder? Ech géif soen, datt d'Victoire insgesamt an d'Rei geet fir Déifferdeng, well se déi kloer Golchancen haten. Mer hate scho Finallen, déi besser waren, mee hei war en extrem spannend, ass bis an d'Eelefmeter gaangen. Weess all Mënsch, dass d'Eelefmeter och eng Affär vu Chance, vu Réussite ass, e bëssen eng Lotterie ass. Déifferdeng ass gutt placéiert fir et ze wëssen, wann hien e Match vun der Coupe d'Europe géint déi norwegesch Ekipp erënnert. Trotzdem mengen ech, dass Déifferdeng déi Coupe am Endeffekt verdéngt huet. Elo schwätze mam Marc, ganz grousse Fan vum FC Déifferdeng. So eis Marc, mir hu gewonnen! So eis Selbstverständlech hu mer gewonnen. Net selbstverständlech, awer et war ganz schwéier haut. An mee d'Spill war e bëssen zerfueren. An mir haten haut einfach dee beschte Golkipp, muss mer einfach soen. An doduerch e grousse Merci un de Julien, well wat dee gehalen huet, och scho während dem Match e puer Stéck. An einfach enorm, dass mer mat Eelefmeterschéisse gewonnen hunn. Marc Thomé, deen éischten Titel als Trainer, wéi fillt et sech elo haut? Fillt sech fantastesch un. Ech mengen, mir hunn d'ganz Saison immens haart geschafft. Mär sinn déi Zweet am Championnat ginn. A wa mer haut verluer hätten, hätte mer keen Titel gehat. Dat huet d'Ekipp einfach net verdéngt. Et war awer iergendwéi ganz schwiereg fir erëm an de Match eranzekommen. Dir hutt e puer Mol, wann dass een d'Déngen hat, dass der effektiv Diddeleng e bëssen an d'Spill méi komme gelooss hutt wéi dir selwer. U wat louch dat? Bon, ech mengen, et war e Match, deen immens crispéiert war zwëschen zwou Ekippen, wou onbedéngt wollten den Titel kréien. Déi éischt Halschent war net gutt, ganz vill Ballverloschter. Mir haten awer zwou, dräi Golchancen. Si hate praktesch just de Gol, wou ofgefälscht war. Du maachen si eis e Kaddo fir den eent eent an dono hate mir zwou Golchancen, hätte mer kënne virkommen. Zweet Halschent, déi éischt Véierelstonn ware mer kloer besser. Do hätte mer erëm kënnen zwee Goler maachen, do hu mer se net gemaach an do ass de Match gedréint. Du hues de Recht, do si si besser an d'Spill komm an do huet de Julien Weber eis mat enger fantastescher, ech soen dat war eng Weltklasseparad am Match. Match gehalen. E Kappball vu 5, 6 Meter huet en erausgeholl. Bon, du geet an d'Verlängerung, si kréie giel-rout. Do hunn ech geduet, mär kënnte wannen, mee do hunn ech awer Erënnerunge kritt un de Match zu Diddeleng. Do war et och 10 géint 11 an hu se eis e Gol geschoss. Do hunn ech virsiichteg gewiesselt. Bon, et ass herno opgaangen. Et ass awer och, wann een de Match esou e bësse verfollegt huet, de Match war immens haart, et si vill giel Kaarten ausgedeelt ginn. Ass dat e bësse gewiescht, well all Spiller nervös war? Jo, et ass virun allem gewiescht, well et eng Coupefinall war. Jidderee wollt déi Coupefinall wannen, et wollt keen e Meter Terrain präisginn an do sinn et der ginn. Mee ech muss awer soen, si haten zwou, dräi Aktioune vun hannen, do hätt een och kënnen giel-rout ginn. De Schnell war eng Kéier am Fall. Bon, et ass eben e Match, et ass bekannt, datt mär Männer sinn, et ass bekannt, datt mär e fantasteschen mental Astellung hunn an et muss ee soen, mir waren erëm hannen. Mir hunn elo 11 Matcher gedréint. Dat ass einfach déi Ekipp do, déi huet dat verdéngt an déi Ekipp, déi soll den Owend feieren an ech a mäi Comité an alleguer d'Supporter vun Déifferdeng feieren den Owend mat. Geman ha! Geman Coupe déi ass zu Déifferdeng! Geman Coupe déi bleift zu Déifferdeng! A mir sangen! Alexandra, Alexandrie, Alexandrie où tout commence et tout finit. Här Müller, déi Coupe do ass jo ganz schlëmm näischt Neits fir Iech. Ech ka soen, d'Coupe ass ëmmer erëm eppes Neits. Ech kanne se zwar scho gutt, mee ech ka soen, se ass alt erëm e flott Gefill, wann ee se erëm huet. Dir waart jo virdrun néi President vum Red Boys, vun de Red Boys Déifferdeng. Aus de Red Boys Déifferdeng ass jo den FC Déifferdeng 03 ginn. Lo ass d'Coupe erëm eng Kéier zu Déifferdeng. Fir Iech dat ganz bestëmmt och e ganz flotte Moment. Ech ka soen, haut war et extra e Moment erëm fir mech an ech muss soen, ech fannen et einfach fantastesch, och no deem Gewënn vum leschte Joer, fir dat dann dëst Joer nach eng Kéier ze widderhuelen an och mat der Manéier, wéi dat haut erëm stattfonnt huet. Dir waart jo de Mëtten um Match, Dir hutt de Match matverfollegt. Wat sot Dir vum Match? Also ech ka soen, datt mer op d'mannst en ebenbürtege Géigner waren. Ech géif soen, souguer e klengen Tick besser. Ech hat, meng Pronosticke waren net déi, datt mer sollten am Eelefmeterschéisse gewannen, mee ech gleewen un de Julien Weber an en huet haut erëm bewisen, Dass hien ee vun deene Beschten ass. Wann Der elo e klenge Bilan vun der Saison misst zéien, wéi géif déi bei Iech ausfalen? Also ech war, dës Saison ass fir mech eng ganz exzellent Saison. Ech war ganz positiv iwwerrascht vun där ganzer Saison. Ass fir mech e bësse klengen nogeschwat, well ech mengen et wär dëst Joer méi dra gewiescht. Mee ech si perséinlech si ganz zefridde mat der zweeter Plaz. Nächste Sendung, Den D03 Channel kënnt Dir elo den 13 Juli gesinn, wou mir och elo scho gespaant sinn, wéi sech den FC Déifferdeng 03 op der europäescher Bühn konnt duerchsetzen.